Joto fai manjak fai nei ani okra sakra ani sak chalayan sai kusu omahai jora kaham tini gubat grani asai mas hal norege jeng tini ora kothom kha yang kha belai khino khakchang kha no ram se bor kabang ma no nugui e kisia audience hore bagi phantia bokrom na joto palbak sake ambai ang tabuk puilawo resamung jiyak pana thangi tongo amo ang resamung simia abo ani kaisa life by ani langma by kaisa belake gedaljak or resamung jefru ang suinani jengkha amoni kisatia stories haikna ruano ang kaisa kamiyo thangfru aro alto amsek parabeshe rogo thangi loikre ge amsek chai bumaya ge kaisa athar mora ekdom kusuk sakawa hatayo soika kaisa shooting ne bage sogai mane kli ge tamong kha aro jaga puila thangi nugi kha tei nongjak nai kuar kri jeng nogo motor rokri kol rokri phano chinile kuar phano tongo kuar khori phano jeng tei nonglayo ya borong ni thani kuar khori tei nongjak nai phan chikri ke amo ani bukhano belai khino belai kha kham kham hairono nugui inke te kaisa point aro jaga thangi nugui ma hinke borok ni maximum families no voter id kri ration card kri ge afro ang wansuka jeng borok rok no leaders namai ro horo vote roi pia kabangma borok no jengno promise khlaiye amdikhe jefru samung nangwa afro ke jengno naikolia ge borok bo khoroksa mane omohai situation ni kaisa victim no klayo ani motengke jeng kabangma borok no vote roi chini sengkra khini songi ri phano jefru bo bini thayo sogiyo naikolia ngui thango baksa baksa ke amorongno no ang kha khamai rejamung tangsa rejamani borokni o situation ni majra sabong kha borokni bagi sengkragni basanek ba tangi kering kha ge ang omor rejamung tini ni jorao tangsa ya phanani musongo ang omor rejamung no asir rejabnani sebman thaya tini omohai jorao no gedale yang rejamung no roni beskango ya phana musongo hambai
चलै दङ अमनि माजरा साबोनि बागै जों आमते हायखे मोनागो काबु फानो गलां गलां पाया खुङै दंखोना के अमनो आं आंनि साक न कायसा सोंमुं दङ आफ्रो के आ अर जामुं अमनो लबिनो जामानि बेलेगनो हामबाय